2013 азы Уӕрӕсейы сарӕзтой ӕппӕтдунеон спортивон мадзӕлттӕ. Уыцы аз ма Хъазаны фыццаг хатт уыдис универсиадӕ. Уӕрӕсейы Центрон банчы сӕргъы ӕрлӕууыд Эльвира Набиуллина. 2013 азы сӕ тыхы бацыдысты цалдӕр закъоны проекты дӕр, зӕгъӕм, тамакойы ныхмӕ конд. Ацы аз ма паддзахад рахаста банкӕй ӕфстауисджыты бартӕ чи хъахъхъӕны, ахӕм уынаффӕ. Нӕ бӕстӕйы ӕмӕ дунеон политикӕйы цыдысты ахсджиаг хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ уыцы хабӕрттӕ афтӕ тынг нӕ тыхсын кодтой уыцы азы рауагъдонты. Сӕ мӕт сӕ сагъӕс фӕлварӕнтӕ ӕнтыстджынӕй раттын ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын. Хъӕдгӕрон скъолайы дӕр фӕндараст загътой сӕ рауагъдонтӕн, фӕлӕ та сын 10 азы фӕстӕ ногӕй зӕгъынц ӕгас цӕуай. Фембӕлдмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. О, мӕнӕ дзурынц, дзурынц. Ой! Алло. Кӕм стут, кӕм? Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм, мӕнӕ телеуынынад дӕр ам сты. Фӕтагъд кӕнут, рацӕут. Хорз ӕмӕ фӕцӕуӕм мах дӕр. Радзурут нын истытӕ цӕй. Бирӕ дзуринӕгтӕ нӕм и 10 азмӕ. Сымах та куыд стут? Махӕн азтӕ цӕуынц зӕронд кӕнӕм, ӕндӕр нын ницы у. Цӕй цастӕ зӕронд, Джансӕзджи Фарн цӕуы ӕмӕ куыст дӕр йемӕ цӕуы мрӕнхъ. Сымах 10 азы размӕ фестут скъоламӕ, уым бирӕ цыдӕр ахӕм ног царды хабӕрттӕ ис. И поделитесь с нами тоже. Мӕнӕ Зари. Аптекӕ, иу аптекӕ, стӕй та иннӕ аптекӕ, афтӕмӕй йӕ бонтӕ рвиты. Искуыдӕм цӕуӕм ӕмӕ та дын зӕгъдзӕн, ӕз кусгӕ кӕнын. Мӕ та зӕгъӕм, давай ма Заринӕ фӕскуыст фембӕлӕм, 9 сахатыл, 8 сахатыл. Нӕ, адӕсмӕ кусын. Мӕ та фӕзӕгъӕм, ой, цавӕр куыст у, Заринӕ, ӕппындӕр дын выходной нӕй. Мӕнӕ Диана та. Дианӕмӕ тынг тынг бӕллыдыстӕм, цӕмӕй ӕрцӕуа не нӕ фембӕлдмӕ, мӕ нӕм стахти Бетъырбухӕй. Фӕлӕ фӕлӕ нӕ зӕгъгӕ дӕр нӕ кодта, ссӕудзӕни уый. Уӕхӕдӕг уже райстат дӕсныйӕдтӕ, уже алчидӕр йӕ куысты уӕлхъус лӕууы. Агуындӕйӕн дӕр йӕ фӕндтӕ йӕ къухы бафтыдысты. Агуындӕмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм стоматологӕй фӕндыдис уӕвын, ссис. Ира дӕр афтӕ, Лаура дӕр афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕмӕн дӕр йӕ фӕндтӕ йӕ къухы бафтыдысты, афтӕ нӕу? Нӕ къласӕй бирӕтӕ бацыдысты медицинон дӕсныйадмӕ. Мӕнӕ Лаура у ныр педиатрический факультет фӕцис, ныр у рентгенолог. Ӕз мӕхӕдӕг фӕдӕн стоматологический факультет, дӕн хирург-стоматолог. Иришка нын фӕцис эпидемионон факультет, ма у эпидемиолог. Заринын фӕцис фармацевтический факультет, ма у фармацевт. Фармацевт-провизор. Азӕмӕт уый нын ахуыр кӕны, ахуыр кодта Петербургы ӕмӕ кусгӕ дӕр уым баззадис, ныр дӕр уым ис, ӕмӕ уый та у реаниматолог. Бзиты Олег ма нӕм ис, уый дӕр у мӕ коллега, стоматолог, уый та у ортопед, ортопед-стоматолог. Ӕртӕ шахтеры дӕр нӕм ис, се хсӕн ма иу чызг дӕр ис, нӕ, шахтертӕн. Цӕмӕй ГМИ-йы горный факультетмӕ чызг бацӕуа. Цал чызджы уыдыстут факультет? Дыууӕ чызджы. Уыдоны хсӕн уыди Диана дӕр. О. Диана дӕр ӕй фӕци уыцы факультет. Сыбырмӕ дӕр ацыдис, уым дӕр акуыста. Радзур ма, Диана, дӕхӕдӕг. Уый ӕз цы зонын уыдӕттӕ? Дарддӕр дӕ царды фӕндӕгтӕ дӕхӕдӕг радзур. Ӕз афтидызӕй нӕ фӕдӕн, фӕлӕ ма мӕ къласӕй дыууӕйӕ дӕр Сабиты Аслан ӕмӕ Лазарты Эльбрус. Лазарты Эльбрус ныр кусы Красноярскы мастерӕй, фабрикӕйы. Сабиты Аслан кусы Челябинскы, уый дӕр мастерӕй кусы. Иу дзы фабрикӕйы, иннӕ та шахтӕйы. Чызджыты шахтӕмӕ нӕ исынц, мӕ дӕр шахтӕмӕ нӕ райстой. Пятый къласы мӕ ацы хорз ахуыргӕнджытӕ зонд фӕамыдтой ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм, уый тыххӕй кӕй ныл фӕтухӕн кодтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Фыццӕгӕм къласӕй нӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ чи схӕццӕ кодта, уыдон нын ӕрмӕст дамгъӕтӕ ӕмӕ нымӕцонтӕ нӕ амыдтой. Уыдон нын амыдтой царды фӕндагы хорз цы у ӕмӕ ӕвзӕр цы у. Алкӕмӕн дӕр нӕ арӕзтой нӕ миддуне, ӕмӕ сын уый тыххӕй зӕгъӕм стыр бузныг, абон цы стӕм, уыдон стӕм нӕ ахуыргӕнджыты фӕрцы ӕмӕ нӕ ныййарджыты фӕрцы. Нӕ ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕн се ппӕтӕн дӕр зӕгъӕм бузныг, фӕлӕ уӕлдай тынгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы Хетӕгкаты Фатимӕ Сламбековнӕйы. Уый немӕ тынг лӕмбынӕг куыста, мӕнӕ мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, медицинӕмӕ арӕзт чи уыди, уыдоныл афтӕ ӕнувыд уыди, ӕмӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, нӕхимӕ дӕр ӕнӕ химийӕ нӕ уагъта цӕрын. Нӕхимӕ дӕр-иу куы уыдыстӕм, уӕддӕр-иу хъуыды кодтам, химийӕ исты акусын хъӕуы. Иннӕтӕн та, мӕнӕ иннӕ профилӕн, уыдонӕн та уыди Раиса Цараевна. Дулаты, ӕмӕ уый дӕр сыл тынг ӕнувыд уыди. Историмӕ, общество уыдон та, махмӕ химимӕ биологи куыд уыди, афтӕ уыдон та зон, ёсы кабинеты сты. Стӕй ма нӕ фӕнды зӕгъын бузныг Константин Александровичӕн. Математикӕйы ахуыргӕнӕг нын у, уыди. Ӕртӕккӕ уже нал кусы. Ӕмӕ дзы тынг ӕфсӕрмы кодтам, ӕмӕ-иу стӕй-иу тынг худӕг адӕймаг уыди. Фӕлӕ дзы фсӕрмы дӕр кодтам, зӕронд, ну, уже зӕронд лӕг у, зӕронд дӕр, фӕлӕ цӕг зӕронд лӕг у, ас лӕг. Куы рбацыдыстӕм, уӕддӕр ахӕм уыди мӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдӕм ӕстӕм къласы уыдыстӕм, куы нӕ райста математикӕйы уроктӕ кӕнынмӕ, уӕд. Ӕмӕ йӕм фыццаг урокмӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи дӕр фӕндыди сывӕллӕтты йӕхимӕ разӕнгард кӕнын, цӕмӕй иу гыццыл мах дӕр ӕрсабыр уӕм. Тӕрсгӕ, мӕ дедуйы карӕн лӕг мын ӕрлӕууыд математикӕ амонынмӕ. Ӕмӕ дзы фсӕрмы дӕр кодтам, ӕмӕ ӕрбадти, мӕ нӕм иу лӕппу уыди, тымбылтӕ. Былутебяты. Ӕмӕ йын афтӕ... Фехъусдзӕн дӕ ма Ӕмӕ доскайыл Константин Александрович круг сныв кодта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, мӕнӕ, дам, райсӕм круг. Тебиев, а представлятка чъири у. Мӕ-иу нӕ тынг фӕхудын кодта Константин Александрович. Мӕнмӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ фыццӕгӕм къласмӕ дӕр куы бацыдыстӕм, уӕд куыста Соколаты Заремӕ Харитоновнӕ директорӕй, ныр дӕр ма кусы, ӕмӕ йын стыр бузныг ӕнӕхъӕн къласӕй, дыууӕ къласӕй дӕр дзӕбӕх цӕстӕй нӕм кастис, истӕмӕй уӕй куы батыхсын кодта, Мадинӕ алы хатт дӕр баххуыс кодта. Мӕн стыр бузныг. Расу, былу, чъиритӕ нӕм и! Чъиритӕ нӕм и, былу, расу! Уӕлдай бузныг ма зӕгъӕм мах нӕ иннӕ ахуыргӕнджытӕн, начальный къласы нын чи уыди, уый Лазарты Людмила Владимировнӕн ӕмӕ Галина Хаджимуратовна. Зӕгъӕм сын стыр бузныг, уыдон ын тынг ӕххуыс кодтой, нӕ фыдӕгтӕ нын бафӕрӕзтой. Русский литературӕмӕ языкы уыдис ахуыргӕнӕг Хӕбӕлаты Жанна Махарбековна, ӕмӕ уымӕн дӕр стыр бузныг. Йӕ нервытӕ ныл ӕвӕццӕгӕн тынг бирӕ фӕхъазыдыстӕм. Мӕн ын кӕй бафӕрӕзта, уымӕн ын стыр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сочиненитӕ фыссын нӕ уарзтон. Ӕмӕ мын ӕххуыс кодта мӕ мад алы хатт дӕр. Ӕмӕ иу хатт нын домашний задание радта, сочинени ныффыссын. Мӕ урокмӕ куы рбацыдтӕн, уже сӕ куы спроверка кодта, уӕд мӕм фӕдзырдта, ӕмӕ дам, Агуындӕ рацу мардӕм. Мӕ зын цы уыди, мӕ дам, мӕнӕ ай цы сочинени ныффыстай, мӕ тетрад дӕр ма мын афтӕ батылдта. Ай, дам, цы ныффыстай, цы сочинени у. Мӕ, дам, дӕ хистӕр хо Зӕринӕ, уый дӕр ам ахуыр кодта, уый уыди ахуыргӕнӕг, уый, дам, ахӕм диссаджы сочиненитӕ фыста. Дӕуӕн та, дам, сочиненитӕ сты. Мӕ Жанжана Махарбековна, Мӕ хойын дӕ сӕ мӕ мад фыста, мӕнӕн дӕ сӕ мӕ мад фыста. Мӕ жанр кӕд уымӕн дзӕбӕх уыдысты, мӕнӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн бынтон ӕвзӕр не сты. Йӕ ацы къласы цас фыццӕгтӕ уыди, алкӕй дӕр дзы фыццаг уӕвын фӕндыдис. Афтӕ нӕ уыди? Уымӕ махӕй фылдӕр фыццӕгтӕ никӕм уыди. Мӕ бырстой иууылдӕр размӕ, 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 ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абоны бон ахуыргӕнджыты цӕсты дӕр, стӕй мӕнӕ мах цӕсты дӕр баззадысты ӕппӕты хуыздӕр сывӕллӕттӕй. Уый та цӕмӕн хуыздӕр? Сывӕллон цӕмӕдӕр куы тырна ӕмӕ йӕ фыццаг уӕвын куы фӕнда, уӕд уый хорз у, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, безразличный куы алцӕмӕдӕр, мӕнӕ йӕ цард йемӕ хӕссы уылӕнты, уӕд уыимӕ кусын дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зындӕр вӕййы. Адонимӕ та тӕлфагдӕр уыдысты, хылтӕ кодтой кӕддӕриддӕр. Чызджытӕ, лӕппутӕй нӕ зӕгъдзынӕн, лӕппутӕй афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Лӕппутӕ уыдысты, се гъдау сӕхимӕ уыдис, абон дӕр ма уыцы гъдау никуы фехъуыстон. Мӕнӕ нӕ лӕппутӕ кӕрӕдзи хсӕн фӕхыл сты. Чызджыты та кӕддӕриддӕр уыдысты аг. О, уыдонмӕ дӕр-иу бартхъирӕн кодтой. Уыдысты А кълас ӕмӕ Б къластӕй уӕд фарӕстӕмтӕ куы фесты, уӕд уже профильтӕм гӕсгӕ ма сӕ адих кодтой. Дыууӕ къласы дзы, йод уыдысты дыууӕ къласы, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ баиу сты ӕмӕ сӕхиуыл дӕр ахӕм ном сӕвӕрдтой, суанг иуӕндӕсӕм къласмӕ куы бахӕцдысты. Куыд хуыйнут? Ба, иуӕндӕсӕм, сӕ альбом, альбомтӕ уын куыннӕ рбахастам, альбомы дӕр фысти одиннадцатый Б А класс. Афтӕ бангом сты кӕрӕдзимӕ ӕмӕ абоны бон дӕр сты ӕнгом, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ерма кӕд мӕнӕ мах цыдӕртӕ нӕ фенӕм, махӕй цыдӕртӕ аирвӕзы, уымӕн ӕмӕ уӕ нал уынӕм. Хсӕзгай азтӕ кӕйдӕрты нӕ федтон, кӕйдӕрты арӕхдӕр фенын. Фӕлӕ мӕ фӕндид, еуӕд куыд лымӕнӕй ацыдыстут, цӕмӕй кӕронмӕ дӕр афтӕ ахӕссат. Мӕнӕ иу бинонты хуызӕн. Ер куы райсӕм уӕ ныййарджыты, ӕмӕ куы райсат уӕхи, уӕд цӕмӕй хицӕн кӕнут, куыд скъоладзаутӕ, афтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ныййарджытӕн сӕ скъолайы бонтӕ уыдысты ӕндӕрхуызон. Уыдонӕн уыдис алыхуызон занятитӕ фӕсскъола, быдырмӕ дӕр-иу сӕ аластой, скъолайы дӕр-иу цыдӕр куыстытӕ кодтой. Мах та уыдыстӕм ахуырыл арӕзт, стӕй ма тынг уарзтам, мӕнӕ нӕ кълас уӕлдайдӕр тынг уарзтам кафын. Куыддӕр-иу скъолайы нӕхимӕ рхӕццӕ стӕм, афтӕ-иу нӕ дзаумӕттӕ фӕивтам ӕмӕ клубмӕ кафджытӕм. Мӕ мад дӕр мын-иу загъта, нырма къаддӕр куы уыдтӕн, уӕд йӕ риунӕгӕй куыд фӕцӕудзынӕ ардыгӕй центрмӕ фӕстӕмӕ клубмӕ. Мӕхи-иу ныцъцъаммар кодтон мӕ-иу загътон, тӕрсгӕ дӕр нӕ кӕнын, талынгӕй дӕр ӕрцӕудзынӕн, фӕлӕ мӕ кафджытӕм ауадзут. Стӕй-иу скъолайы тынг бирӕ уарзтам бадын. Мӕнӕ скъола урочытӕ фесты ӕмӕ-иу нын Римӕ Хайрбековна ацӕут ма уӕ хӕдзӕрттӕм. Нӕ, мах-иу йӕм бадтыстӕм, ӕфснай алчидӕр йӕ кълас нын фефснайы. Ӕфснайын дӕр-иу нын цыппар сахатмӕ баззад. Дыгай-ӕртыгай сахӕттӕ-иу ам бадтыстӕм ӕмӕ-иу кӕрӕдзийыл цинтӕ кодтам ӕмӕ ныхӕстӕ кодтам. Ӕмӕ-иу куыддӕр нӕхимӕ ныххӕццӕ стӕм, афтӕ-иу уже скъола кафджытӕм цӕуыны рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Мӕ фӕзылдыстӕм мӕ тӕхгӕ Цин кӕнын та уӕ чи нӕ уагъта, хыл кодтат, хыл. Уӕхи бар-иу куы аззадыстут. Хыл дӕр тынг кодтам. Мах скъолайы иуӕндӕсӕм кълас куы ахуыр кодтам, уӕддӕр-иу нын куы загътой, мӕнӕ нӕ карантинмӕ кӕнынц, мӕнӕ каникултӕ, мӕнӕ выходнойтӕ, уӕд-иу ӕрбахъыг стӕм, ер нӕхимӕ ӕртӕ бон цы кусдзынӕн нӕ къласӕй. Театрмӕ-иу цыдыстут? Иу хатт нын Римӕ йӕхӕдӕг дӕр ныффыста цыдӕр бӕрӕгбон уыди, нал ӕй хъуыды кӕн, мӕнӕн ныффыста сценарий, дынджыр сценарий ирон литературӕйы хъайтартимӕ. Уыди дзы Биганон, уыди дзы Челе, уыдысты дзы дыууӕ хойы. Цы хуындыстут? Асиат мӕ Хансиат. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх уыди. Стӕй ма нӕм уыди йӕ сӕйраг хъайтар та Ирыстон уыди. Мӕ уыди тынг фыдуаг лӕппу Илина. Туаты Илина ахӕм ахуыр кодта немӕ, не мкъласон уыди. Мӕ тынг хъазыди Илинӕ, се ппӕтӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн Илинӕйӕн уадысты рольтӕ. Ӕмӕ фыдуаг лӕппуйы роль дӕр тынг дзӕбӕх ахъазыд. О, уыцы театр ныр дӕр ма нӕ цӕстытыл фӕуайы, хъуыды дӕр ма йӕ фӕкӕнын. Цы зарджытӕ дзы зарыдыстӕм, цы ныхӕстӕ дзы уыди, иууылдӕр ӕрхъуыды кодта Римӕ Хайрбековна йӕхӕдӕг. Мӕнӕ ма уӕ фарсмӕ бады уӕ ахуыргӕнӕг фӕллой урочытӕ, афтӕ зӕгъӕм, раздӕр афтӕ хуыдтой, нӕ? Цӕуыл уӕ ахуыр кодта уый та? Жанна Созрикоевна нын-иу труды уроктӕ лӕвӕрдта. Ӕмӕ-иу мах тынг фӕндыдис. Ну, мӕн-иу тынг фӕндыдис труды уроктӕм. Уый тыххӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ цыдис хуыйын. Юбкӕтӕ дӕр-иу бахуыдтам, фартуктӕ дӕр-иу хуыдтам. Цыдӕр дынджыр ахӕм тетрӕдтӕ нӕм уыдис, ма алыхуызон стежоктӕ куыд кӕнгӕ сты. Мӕнӕн-иу мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Стӕй йӕхӕдӕг дӕр тынг фӕлмӕн ахуыргӕнӕг у, ӕмӕ-иу мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ уӕддӕр цыдис, дӕр цыдис, мӕ ӕз бирӕ уарзын. Рима Хайрбековнӕй дӕр ӕмӕ Жанна Созрикоевнӕй дӕр, стӕй ма зӕгъдзынӕн, начальный скъолайы нын цы ахуыргӕнӕг уыдис, Галина Хазмуратовна Зозыккатӕй. Дыууӕ къласы цыдӕр йеддӕмӕ нын нӕ уыдис классный, фӕлӕ мах абоны онг дӕр тынг бирӕ уарзӕм, уый тыххӕй мӕ нӕхи ахуыргӕнӕг у. Кӕмӕй нӕ фенӕм, стӕй уый дӕр кӕм нӕ фены, тынг ныл бацин кӕны. Жанна Созрикоевнайы тыххӕй ма Зӕри дзырдта ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъон, дыууӕ къласы куы баиу кодтой, уӕд-иу афтӕ, ну, ничиуал ницуал ӕмбӕрста, ды кӕй къласмӕ цыдтӕ, ды кӕм уыдтӕ, ды мӕнӕ рям дӕ, мӕ адонӕй дӕ, и одиннадцатый класс и все. Мӕ иу, иу хатт иу урокмӕ бацыдыстӕм, мӕ бадӕм, мӕ та Рима Хайрбековна ӕрбауади. Ӕрбауад, мӕ та кӕм стут, дзӕбӕх стут, ницхъуаг стут, мӕ федтей кабинетӕй. Ныр урок цӕуы. Рима Хайрбековна, уый бирӕ дӕгӕй уарзын, уый тыххӕй загъта. Стӕй дын Рима Хайрбековна рахызти ӕмӕ мӕ дын уалынмӕ ахуыргӕнӕг бады, истори нӕм уыди. Мӕ дын Жанна Созрикоевна ӕрбауади. Уыцы рӕстӕг та уже физрал ӕвӕрдта Жанна Созрикоевна. Ӕмӕ спортивный ӕрбатахти, ӕрбауади нӕм, мӕ та найдӕр ам стут, цы кусут, бадут, цал стут, а, все, ам стут, фӕцӕуын та уӕдӕ. Мӕ дӕр ацыди мӕ истори ахуыргӕнӕг бадай, дам, диссаг нӕу, Хорз ма, дам, ын дыууӕ йеддӕмӕ не сты, дам, радгай цӕуынц, мӕ урокмӕ, дам, ма искуы бахӕццӕ уыдзынӕн. Афтӕ нӕ фӕстӕ зылдысты иумӕ, ницы уӕлдай сын уыди, ды кӕй дӕ, ды мӕ къласмӕ уыдтӕ, нӕ уыдтӕ. Афтӕмӕй нӕ иумӕ хъомыл кодтой. Ериосы хъуыддаджы тыххӕй ацы передачӕмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд гыццыл тӕрсгӕ дӕр кодтон. Мыййаг мӕ зӕгъын куы бафӕрсой, дӕу къласы дзы чи уыди, ай, быйы дзы чи уыди, нал сӕ хъуыды кӕнын. Афтӕ куы ныхъхъуыды кӕнон, уӕд сӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Жанна Созрикоевна, хъуыды ма сӕ Ӕз дӕр сӕ нал хъуыды кӕнын. Цыппармӕ ссӕдз уыдысты, нӕ? Иуы дыууадӕс, иннӕйы дӕр дыууадӕс, цыппармӕ ссӕдз уыдысты. Мӕ нал хъуыды кӕнын, чи дзы мын адон дохтыртӕ уыдысты Б къласы, А кълас та уыди социально-экономический профиль, нӕ? Уый ма точно хъуыды кӕн. Фӕлӕ дзы чи кӕм бадти, уый мӕ кълас дӕ кълас дзы нӕ уыди. Дима Хайрбековна, гыццыл дӕ бахъыгдарон, нӕ кълас нӕм дзурынц. Рацыдысты связьмӕ. Привет, привет! Дӕс азы цыбыр ӕмгъуыд у, уӕлдайдӕр та ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Алы лыстӕг хабар дӕр сӕ зӕрдыл дарынц. Нырыккон техникон гӕнӕнты фӕрцы аныхас кодтой алы горӕтты сӕ чи цӕры, уыцы ӕмкъласонтимӕ дӕр. Ногӕй та ӕрхӕндӕг ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтӕ баиу сты хъӕдгӕройнаг зноны рауагъдонты зӕрдӕты. Нӕма йӕм бары Былу кӕдӕм бахауди, уый. Былу салам. Уый та уын не ртӕ шахтеры дӕр. Уӕдӕ цы диссаг у, нӕ? Цард размӕ куыд цӕуы? Сыбырӕй дӕр ма нӕм рацыдысты. Мама зӕгъут, фыццаг телефон та уӕ кӕмӕ фӕзындис? Ӕз та уын ӕй зӕгъдзынӕн, фыццаг телефон, мӕнӕ нӕуи телефон кӕмӕ фӕзынд, уый нӕ зонын, фӕлӕ фыццаг телефон видеотӕй иста Зозыккаты Кристинӕ. Йӕ рахиз хъус ныззарыд Кристинӕйӕн. Ӕмӕ уын радзурдзынӕн иу цау уыцы хабар фӕдыл. Постоянно-иу гыццыл исты рцыди ӕмӕ та-иу Кристинӕйы телефон фелвӕста ӕмӕ та искӕ. Компромат. О, ӕмӕ дын афтӕ иу хатт бадӕм историйы урочытӕ уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ бадӕм кӕддӕр нал ӕй хъуыды кӕнын, кӕцы къласы уыди, фӕлӕ мыл челка уыди ӕмӕ дзы мӕ удхӕссӕг уыдтон. Ӕмӕ дардтон ободок. Ободок дардтон, мӕ сӕрыл ахӕм дынджыр дидинӕгимӕ ободок. Мӕнӕ лӕппутӕй чидӕр райста ӕмӕ мын ӕй мӕ сӕрӕй фелвӕста. Мӕ йыл смӕсты дӕн, а, Мурат уыди, о. Мӕ куыннӕ смӕсты дӕн, мӕ челка мын афтӕ ныкъкъӕдзтӕ йӕ ободоккы бынаты, мӕ бадын, мӕ мӕсты кӕнын мӕхинымӕр. Мӕ та дын Кристинӕ куы сисид, мӕ та дын телефонӕй видео куы райсын байдаид. Ахӕм маст радӕн мӕ ма ӕмбисондӕй нын баззад. Муратӕн йӕ цӕст кърандасӕй фӕцӕйкъахтон фырмӕстӕй. Фӕлӕ уӕд Уӕддӕр сывӕллӕттӕ уыдыстӕм ӕмӕ дзы алцыдӕр уыди. Аивдӕр, рӕсугъддӕр ӕмдзӕвгӕтӕ чи дзырдта, чи зоны мӕ йӕ сӕр дӕр ма стылдта. Мӕ ныртӕккӕ немӕ телефонӕй чи дзырдта, уый Ланӕ ахуыр кӕны архитекторыл, магистратурӕ фӕвӕййы ӕртӕккӕ. Уый дӕр ахуырмӕ тынг тырныдта ӕмӕ йӕ тынг фӕндыди мин архитектор. Цалдӕр азы поступат кодта ӕмӕ йӕ къухы не фтыд, фӕлӕ йӕ нӕ ныууагъта. Архитектор дзы рауад. Ӕмӕ-иу Ланӕ дзурын куы байдыдта, уӕд-иу, ага, раст-иу иууыл се ппӕтӕн дӕр сӕ хъуынтӕ арц слӕууыдысты, Ланӕ-иу ӕмдзӕвгӕ куы дзырдта, уӕд мӕ ма-иу ӕрмӕст дзургӕ нӕ, фӕлӕ ма-иу йӕ мимикӕйы дӕр афтӕ архайдта. Ацы къласы тынг бирӕ дзырдтат ӕмдзӕвгӕтӕ. Илина ӕвзӕр дзырдта, Агуындӕ ӕвзӕр дзырдта, дӕхӕдӕг, Зари, кӕцы уӕ нӕ дзырдта? Дианӕ нӕ уарзта, Дианӕ нӕ уарзта, ну нӕ йын уади, алцӕмӕй ӕххӕст нӕ вӕййы. Дианӕ ӕфсӕрмы кодта. О, ӕфсӕрмы кодта. Скъоладзаутӕ уарзынц кӕрӕдзимӕ фӕсномыгӕй дзурын. Кӕуыл цавӕр фӕсномыг уыдис? Нӕ хъӕуы ис ахӕм миниуӕг фӕсномыгтӕ дӕттын. Мӕ нӕхицӕн нӕ уыдис, фӕлӕ нӕ фыдтӕн. Ер мӕнӕн мӕ фыды кӕддӕр дзӕбӕх шевелюрӕ ныди молодости. Мӕ йӕ цӕмӕдӕр чупы схуыдтой. Мӕ стаудтӕн чупы чызг кӕдфӕнды дӕр. Стаудтӕн пушы чызг. Мӕ фыдӕн уыди шевелюрӕ, дзӕбӕх шевелюрӕ. Мӕ уыди Пушкины хуызӕн, кучерявый уыди. Мӕ схуыдтой Пуш. Мӕ хуыдтой Пушы чызг. Мӕ фыд та рӕсугъд бӕрзонд сау лӕппу уыди, мӕ йыл фӕсномыг нӕ уыд. Мӕ мӕнӕн дӕр ӕз дӕр, уый дӕр Валерий куыд ӕз дӕр мӕ номӕй баззадтӕн. Уӕртӕ рхӕццӕ стӕм. Менты фыртмӕ рхӕццӕ стӕм. Хъӕрӕй кӕй ӕрблу. Мӕн та хуыдтой Менты фырт. Дӕуӕн дӕр хъуыды кӕнын дӕ фӕсномыг, зӕгъай дӕхӕдӕг. Гыццылӕй мыл баззади куыти, хъӕуӕй дӕр мӕ иуылдӕр афтӕ зонынц, ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ баззади, уый дӕр уын радзурдзынӕн. Мӕсхаг у Хъуылаты Агуындӕ ӕмӕ гыццылӕй раздӕр хуыдтой куыти-куыти ӕмӕ ӕз ӕй постоянно дӕр афтӕ хуыдтон куыти-куыти ӕмӕ мӕсхаг лӕг мӕ афтӕ хонын байдыдта ӕмӕ йӕ ном мын байста мӕныл баззади. Мӕн та хуыдтой Гида. Хуытъинаты Зӕринӕ уыимӕ райдыдта скъоламӕ ма куы цыдтӕн, уӕд дӕсӕм къласы ӕвӕццӕгӕн уыдыстӕм. Гида, Гида, ныр дӕр ма адон дӕр мӕ иу дӕр афтӕмӕй зонынц. Зон дӕр мӕм фыста, ничи йӕ зыдта, ӕз тӕхдзынӕн, уый мӕм фыссы Гида, ды дау куы нӕ уай, уӕд дам ничи. Царды уӕрӕх фӕндагмӕ куы рацыдыстут скъолайы фӕстӕ, уӕд дзы ӕппӕтӕй зындӕр цы уыдис? Алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызӕн, фӕлӕ мӕнӕн уыди, фыццӕгӕм курсы куы ахуыр кодтон, уӕд мын ӕппӕты зындӕр уыди. Мӕнӕ нӕ къласимӕ бадын, уый тыххӕй йӕ нӕ зӕгъын, фӕлӕ мӕ къласӕй кӕй фӕхъуыдтӕн. Мӕ кълас мӕнӕй кӕй фӕхъуыд. Фӕхицӕн дӕн. Мӕ къласӕй кӕй фӕхицӕн дӕн, ёй мын уыди тынг зын, мах ӕнувыд уыдыстӕм кӕрӕдзиуыл тынг. Ӕмӕ-иу мӕнӕ дӕ фыццаг курсы куы ахуыр кодтам, уӕд-иу мӕнӕ исчи-иу загъта, амбырд уӕм. Мӕ та-иу цӕстыфӕныкъуылдмӕ фондз-ӕхсӕз адӕймаджы иумӕ бандоныл бадтыстӕм. Мӕ та амбырд уӕм, мӕ та мӕнӕ Зӕримӕ уазӕгуаты фӕцӕуӕм иууылдӕр. Мӕ ёй ӕвӕццӕгӕн уыди зындӕр, кӕрӕдзиуыл ӕнувыд уыдыстӕм, мӕ афтӕ ӕнӕ кӕрӕдзи аззадыстӕм горӕты алы къуымты. Уӕд ӕз дӕр зӕгъон та уый тыххӕй. Ӕрхъуыдыджын уыдысты мӕ ӕрдӕр сты. Ӕрхъуыдыджын уымӕй сӕ ничи раййафдзӕн, Жанна Созрикоевна. Иу хатт дын дӕ гуырӕнбонмӕ куы ссыдысты, хъуыды ма йӕ кӕныс? Ола Ирыхъӕуы цӕры Жанна Созрикоевна. Ӕмӕ йӕ гуырӕнбон уыдис, ӕмӕ йӕм ссыдысты дидинджытӕ цыдӕртӕ ӕмӕ пятый этаж цӕргӕ кодта. Четвертый этаж. Четвертый ӕмӕ йын бынӕй ныффыстой мелӕй йӕ кӕрты с днем рождения ӕмӕ цыдӕртӕ ӕмӕ йӕм сдзырдтой ӕмӕ ракасти мӕ сӕ федта. Дӕлӕ Мӕ сыхӕгтӕ мӕ алыварс балкъонтӕй кӕсынц, ӕмӕ мӕм иу дзуры, Жанна, ой аргъ дам дӕ. Мӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн дӕн, ӕндӕр зӕгъын не ссыдаиккой хъӕуӕй ардӕм райсомӕй авдсахаты. Мӕн дӕр никуы ныууагътой. Гуырӕн бон уа, цы уа, йӕ адоны фсӕрмӕ иу лӕг цыдӕртӕ скодта, уӕд та куы рбакӕлой. Стӕй куы фесты аз, дыууӕ азы, уӕд алы сабат дӕр-иу ӕрбацыдысты. Мӕн та-иу фӕндыди сабаты цыбырдӕр бонмӕ-иу нӕхимӕ куыд ацӕуӕм, мӕ та-иу адон ӕрбахӕццӕ сты кабетӕ ӕмӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, нӕма уыл сынкъардтӕн, мауал ма мӕм цӕут. Стӕй уӕд йӕ афтӕ алы ног аз дӕр. Ног аз-иу нӕ хӕдзары сцӕттӕ кодтон, мӕ йӕ сылгоймаг бафӕллайы, кӕмӕй же 12 фӕстӕ йӕ фӕллад ауадзын фӕфӕнды, фӕлӕ нӕ фӕуӕндын, йӕ дун та зӕгъын, куы рбакӕлой, йӕ ам центры ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ махмӕ бацӕуынц. Йӕ афтӕ нӕ вӕййы. Мӕ 12 фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын. Исты хъӕлӕба куы ссӕуы, уӕд та ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ӕвӕццӕгӕн та ӕрбацӕуынц мӕнӕ. Фыццаг курсы ахуыр кодтон Петербургы, ну, и фӕстӕ раивтон мӕхи ӕндӕр горӕтмӕ. Мӕ йын афтӕ куы дзырдтон, скъолайы нын цы дзӕбӕх уыдис, нӕ ме къласӕгтимӕ-иу куыд дзӕбӕх бадтыстӕм, нӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ куыд бирӕ уарзтой, уӕд-иу уыдон не мбӕрстой. Уыдон-иу куыддӕр ӕвӕццӕгӕн хицӕнтӕ-хицӕнтӕ уыдысты, сӕ классы руководительтӕ сын ӕвӕццӕгӕн афтӕ хӕстӕг нӕ уыдысты, мӕ не мбӕрстой кӕмдӕрты. Ӕмӕ Агуындӕйы ныхӕстӕм бафтауын фыццаг нӕм куы рцыди, Агуындӕ уыди, ӕмбӕлдыстӕм арӕх мӕ фыццаг хатт куы рцыди, по-моему, фыццаг хатт уыди. Уӕд ссыди мӕ мын афтӕ зӕгъы, ахӕм диссаг, дам, федтон, нӕ мӕнӕ, дам, транспортмӕ бахызтӕн, мӕ билет алӕвӕрдтон. Мӕ, дам, зӕронд ус молодой чызгмӕ дзуры, чызг адӕтт ма мын билет. Мӕ, дам, ды, дам, чызг разылд, мӕ, дам, ын афтӕ, ӕз дӕр, дам, демӕ рбацыдтӕн, цӕй тыххӕй, дам, дын хъуамӕ адӕттон дӕ бӕсты. Мӕ ёй мӕ зӕрдыл бадардтон, Агуындӕ мын ӕй куыд дзырдта, афтӕ, дам, ёй, дам, ма дӕ цӕстытыл ауайын разылдта, мӕм гыццыл чызгмӕ, дам, ын афтӕ ӕз дӕр, дам, демӕ рбахызтӕн, дӕхӕдӕг, дам, ӕй адӕтт. Ацы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ царды фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц. Бирӕ цавӕрдӕр цаутыл дис кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ хъомыл кодтой ирон ӕгъдау ӕмӕ фарны бындурыл. Фӕлӕ ӕууӕндынц, сӕ фидӕн сӕм йӕ мидбылты кӕй худдзӕн, йемӕ йын бӕттынц сӕ хуыздӕр бӕллицтӕ. 10 азы размӕ фӕдӕн скъола, фӕлӕ мӕ бон афтӕ зӕгъӕн нӕу, мӕ иуӕндӕсӕм къласы мын цы бӕллиц уыдис, Мӕн цавӕр дохтыр суӕвын фӕндыди, нырма ахӕм дохтыр не сдӕн. Уый мӕ медицинон университеты бирӕ фӕахуыр кодтон. Мӕ кусын сабыргай райдыдтон, фӕлӕ ма мӕ фӕндид фылдӕр опыт мӕм куыд уа, мӕ хуыздӕр дохтыр куыд уон, уӕддӕр ахуыр дохтыр хъуамӕ ӕнӕхъӕн цард ахуыр кӕна, уый цӕгӕй дӕр у. Мӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕнӕй зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, ме мкъласонтӕн дӕр се ппӕтӕн дӕр сӕ бинонтӕ ахӕмтӕ сты. Ирон адӕммӕ куыд вӕййы, нӕ мадтӕ мӕ нӕ фыдтӕ цалынмӕ нӕ нӕ къӕхтыл не слӕууын кӕной, цалынмӕ нын нӕ хӕдзӕрттӕ не сремонт кӕной, уӕдмӕты сӕхӕдӕг улӕфт нӕ зонынц. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ам иу дӕр ӕмбарынц, сӕ кой кӕнынц. Мӕ мӕ афтӕ фӕндид, цӕмӕй мӕм ахӕм фадат уа, цӕмӕй ер мӕ бинонтӕй, мӕ мад мӕ мӕ фыд искуы баулӕфой. Ӕвӕццӕгӕн сӕм уый се ппӕт дӕр мӕ ер ӕмбарынц. Мӕ сӕр бӕрзонд хӕссын мӕ мадӕй. Стыр бузныг ын зӕгъын. Дӕ бӕллиц та цы у? Мӕнӕ Агуындӕ радзырдта, уыдон ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕ дӕр нӕ хауынц, мӕнӕ се ппӕты дӕр фӕнды, нӕ ныййарджытӕ ныл цы фыдӕбон фӕкодтой, уый искуы кӕцыдӕр хай дзы бафидын фӕстӕмӕ. Уый нӕ фӕнды, стӕй ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ныридӕгӕн чидӕртӕ сты ныййарджытӕ сӕхӕдӕг, чызджытӕй дӕр, лӕппутӕй дӕр, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй махӕн дӕр нӕ цот, мӕнӕ мах цы ӕмгӕрттимӕ хъомыл кодтам, мӕ мах цы ахуыргӕнджытӕ ахуыр кодтой, ахӕм хистӕртимӕ, махӕм ӕмгӕрттимӕ куыд рӕзой, мӕ сӕ цард афтӕ куыд уа, махӕн куыд дзӕбӕх ӕмӕ куыд рӕсугъд у абон, афтӕ. Мӕнмӕ 10 азы размӕ уыдис бӕллиц, нӕдӕр мӕм ис полициимӕ бацӕуын, ахуыр кӕнынмӕ, кусынмӕ. Ӕстӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд мӕ тынг фӕндыди. 10 азы размӕ куы фӕдӕн скъола, уӕд мын нӕ рауадис бацӕуын, уый тыххӕй мӕ афтӕ рауади мӕ шахтер сӕ фӕдӕнӕй. Фӕлӕ 6 азы рацыдис ахуыр куы фӕдӕн, уӕд, фӕстӕдӕр рацыдис 2 азы, уӕддӕр бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ цӕмӕй фӕуон, цӕмӕй мӕм уыцы диплом уа. Йе ахуыр кӕнын заочно, уӕддӕр афӕдз фӕстӕ фӕуыдзынӕн, мӕ уыдзӕнис уыцы гӕххӕтт. Ӕмӕ мӕ сӕйрагдӕр бӕллиц мӕм уыдис, цӕмӕй прям моя мечта, можно сказать, цӕмӕй йӕ фӕуон. Ӕз дӕр чызджытимӕ разы дӕн, Агуындӕ дӕр мӕ Иришкӕ дӕр цы загътой, уый сӕйрагдӕр у, цӕмӕй се ппӕт дӕр дзӕбӕх уӕм, цӕмӕй махӕн нӕ фадат уа, цӕмӕй нӕ бинонтӕ дӕр, нӕ хӕстӕджытӕ дӕр кӕй уарзӕм, уыдонӕн нӕ бон хорз кӕнын куыд уа. Стӕй ма се ппӕтӕн дӕр мӕ фӕндид, цӕмӕй уа сабырдзинад нӕ алыварс, цӕмӕй мах куыд хъомыл кодтам сабырдзинады, хъӕлдзӕгӕй, цӕмӕй дарддӕр нӕ фӕстӕ чи, уыдон дӕр ахӕм рӕстӕджы цӕрой. Скъола 10 азы размӕ фӕдӕн, Ӕрыдоны строительный фӕдӕн мӕ ер кусын. Ну, фӕнды мӕ уыцы куыстыл дӕр цӕмӕй дарддӕр ахӕссон, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ ну, ницӕмӕй дзы хъаст кӕнын. Фӕнды дӕ дарддӕр арӕзтадон куыст кӕнын, нӕ? О. Фӕндид мӕ уый бӕстӕ куыд ныссабыр уа. Ме мкъласон уым ис, ис. Вир госпиталь ис. Соне куыд нал бахъуамӕ, ам нӕ фарсмӕ фидӕн ацафон, ам нӕ фарсмӕ куыд бада. Ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ ӕрдӕбон Зӕринӕ дӕр загъта, мах рӕстӕджы куы ахуыр кодтой, сын цы сабырдзинад уыди бӕстӕй, ахӕм сабырдзинад куыд ӕрлӕууа нӕ зӕххыл, ӕппӕт зӕххы къорийыл, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Стӕй ма зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕ йӕ амонд чи нӕма ссардта, мӕнӕ гъер ам чи ам абон чи нӕй, уыдон дӕр ӕй ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй, сӕ ныййарджыты фӕндиаг, мӕнӕ мӕнӕ Марима Хайрбековнайы фӕндиаг куыд ссарой тагъд рӕстӕджы, йӕ амонд дӕр цӕуӕд. Ерма, может, афтӕ ис ӕмӕ Гыццыл сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдон дӕр сӕ сӕ ныййарджыты фӕндиаг куыд уой, уый мӕнӕ Иришкӕ, ӕртӕ Лауркӕ, гыццыл лӕппуты мамӕтӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕрухсӕй куыд хъомыл кӕной ӕмӕ уӕхи фӕндиаг куыд уой, йӕ сӕ амонд дӕр уӕд. Ирма. Мӕ зӕрдӕйы цыдӕр фӕндтӕ ис, цӕмӕдӕрты бӕллын, ӕмӕ йӕ уыдон куыд ӕрцӕуой, уый мӕ фӕнды. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, сымах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уынгӕй не рбацыдыстут, фӕлӕ сымах цы ныййарджытӕ схъомыл кодта, йе уыдонӕн, мӕнӕ се гасӕн дӕр. Уыцы ныййарджытӕ махӕн ӕххуыс йеддӕмӕ ӕппындӕр нӕ никуы бахъыгдардтой, ӕппындӕр зул ныхас не хсӕн никуы рацыдис. Афтӕ нӕу? Мӕ ныртӕккӕ ныййарджытӕн сӕ уавӕр ӕндӕр хуызӕн у. Ӕгӕр бирӕ сӕхимӕ исынц ныййарджытӕ, уый алчидӕр зӕгъдзӕнис. Фӕлӕ мах цы ныййарджытимӕ куыстам, уыдон уыдысты ӕндӕртӕ. Мӕ сын бузныг фӕуӕд, кӕй уӕ схъомыл кодтой ахӕмтӕй, мӕ уӕ дарддӕр мах бар кӕй бакодтой, мӕ махӕн нӕ бон цы уыдис, уый бакодтам, мах дӕр уыцы не ххуысы хай бакодтам. Фӕлӕ не хсӕн уыцы ӕмзонддзинад куы нӕ уыдаид, уӕд нын дзы ницы рауадаид, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы цы фӕндтӕ ис, уыдон уын 10 азы размӕ мӕ зарӕджы загътон ӕз, нӕ? Куыд уыдис, амондджын куы уат мын, зонут ӕй, уӕд зонут, хур кӕсдзӕн мӕныл. Разы дӕ мемӕ, Жанна Созрикоевна? А, 100%. Амонджынӕй сӕ кунӕм, хъӕлдзӕгӕй сӕ кунӕм, уӕд ныл хур кӕсдзӕн кӕддӕриддӕр. Мӕ йӕ куыд рӕсугъд стут, афтӕ рӕсугъдӕй ма бирӕ азты уӕ хӕлардзинад ахӕссут уӕ царды. Хъӕлдзӕгӕй мӕ зарӕг зарын сымахӕн ацы рӕсугъд бон. Амӕндты хуыздӕртӕй ут мын царды хайджын, уарзӕд уӕ Хуыцау. Царды ут рӕстфӕндаг, царды ут фӕзминаг, уый мӕ рухс фӕндон. О Хуыцау, мӕ бӕсты бирӕ кӕй уарзын, уыдоны рӕвдау. Абон уын фӕндараст зӕгъын, фӕлӕ уӕ мӕсдзынӕн ӕдзух. Курын уӕ скурын, мӕнмӕ адджын хуртӕ ма-иу кӕнут рох. Абон уын фӕндараст зӕгъын, фӕлӕ уӕ мӕсдзынӕн ӕдзух. Курын уӕ скурын, мӕнмӕ адджын хуртӕ ма-иу кӕнут рох. Цӕссыгтӕ мӕ рустыл згъоргӕйӕ руайынц, зӕрдӕ рисы ох. Скъолайӕн йӕ кӕртӕй сымах фӕндараст ацы бон кӕнын. Хи хъӕбултӕ уарзын, сымах зӕрдӕйӕ ныр цы кӕнон ох. Сагъӕсы мӕ катай, сагъӕсы мӕ катай, тых кӕнынц мӕныл. Абон уын фӕндараст зӕгъын, фӕлӕ уӕ мысдзынӕн ӕдзух. Курын уӕ скурын, мӕнмӕ адджын хуртӕ.